Buenas tardes a todos quienes nos ven en las redes sociales. Una vez más estamos regresando con Janet para poder compartir, para poder un poquito más hablar sobre los instrumentos musicales, Janet. Antes yo me Janet. Arí, hina kashan sumaq sukhayay tukuy watimanta kutirimuspa kariku. Hinallataq kaypi karishanchis kay ruk'ay kay nukaya ruk'awikunamanta parlarinapaq Castilla simipi nichis instrumentos musicales nispa ichari. Hinallataq kay punchaypi parlarispa kanqa Adán imaynatachus pay tukuy imaymana kay nukawa ruk'ayakunataqa payqa apaykacharispa karishan hinallataq sumaq hamusqa kari Adán imaynalla. Así es, amigos, estamos con Adán. Adán un poquito nos va a enfocar, nos va a ir compartiendo sobre los instrumentos musicales. Vamos a dar la bienvenida. Adán es también profesor de música. Adán, contigo estamos. Pachi, pachi, pachi. Anchano agradecer kay invitación te agradecich. No kay capinota la dona no kani yachachi música instrumentos no va tocakuni. Pero kunan kay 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 instrumento trangon de a ver, tukuy nin charan charan nispa, eh. Quechuapi mata kay sutchakun, a ver. Castilla simipiqa kasan charango nin. Quechuapitaq kasan chay ch'aqwaku nin. A ver. Ch'aqwakitu kaga. Quechuapi kaga sutin ch'aqwaku charango patada, ma charanguchu, eh. Ch'aqwaku anani. Chay charan, chay charango pasamos en este no, claro, entiende, chay, pero chay ch'aqwakitu pasamos a ver, chay aswan miski. A ver. Chalmari, Adán, chalmari. A ver. Ya no me interesa. Manchayta Mis intenciones solo me interesa mi mujer Teresa. Así es, Adán, así es. Así entonces el charanguito en todas las fiestas siempre está presente en nuestros pueblos, en nuestras comunidades, Janet. Jesús Pegán y Madriquitas, Maipitas chay ch'aqwakuta apayacharinku. Kay ch'aqwakutaqa apaykachaspa kanku kay astawanqa kay Ayquile llaqtapi, chari. Hinallataq tukuy Qolla suyupi apaykachaspa kanku kay ch'aqwakutaqa hinallataq Ayopaya llaqtapi, Ayquile, tukuy chay chiri hallp'api, q'uñi hallp'api, chiripiwan, q'uñipiwanqa apaykacharispa karinku kay ch'aqwakutaqa. Así es, Janet, no puede faltar el charanguito en cada fiesta. Ahora sí vamos a pedir a nuestro amigo Adán para que otro instrumento ya también nos dé a conocer. Por favor, Adán, en ese orden que tenemos, Adán es múltiple, es profesor de música, siempre está compartiendo en todo momento, Janet. María hina kashan Adán payqa tukuymanta waqarichiyta atin kay kaypi kunanqa pay nuqanchiswan kusirichinapaq karishan kunantaq kashan kay hatun ch'aqwaku. En castellano decimos guitarra. Ahora sí, profe Adán. Cachaykuri. Bueno, a ver, si canta guitarra, no gato caricosa, guitarra, ¿ya? Guitarrata. Ima sutikuyta munanki, ima sutipis kusaka, wañuychayamunki, manaña chay chuyupa. Ima sutikuyta munanki, ima sutipis kusaka, wañuychayamunki, manaña chay chuyupa. Florcita del valle, flor de las praderas, tu amor de fragancia no tiene fronteras. Florcita del valle, flor de las praderas, tu amor y fragancia no tiene fronteras. Al Pedro le gusta, al Guancho le gusta, su manchaya. Alguien, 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 taqllarikuna kachun, Janet. Ari, allin karispa manchayta. Waqarichinki maypi yachakurqanki kay kay guitarra nisqata, hinallataq charango chay Maypitaq kan apaykachay yacharirqanku chikanta a ver willariwayku Adán. A ver, kay guitarra nisqataqa ñawpaqtaqa abuelenchisnin guitarra niqaranwan. Guitarra, chay guitarra pasamuy pasamasnata, ¿eh? Entonces, uñaman pacha primero ta batería yachakurani, chanta recién guitarra tocani, chaymanta recién acordeón aysani, ahwakutapis waqarichini uñaman pacha iskay notitastawan, pero noqa wasipiraq yachakuni chaymanta recién normal más rini estudiar, ¿eh? Normal para tapi. Así es, Adán. Adán, tal vez no existe, Janet, los nombres tanto en quechua y en castellano. Nosotros vamos a ir manejando la parte de la refonorización. Por decir, guitarra viene del lenguaje castellano. Entonces al quechua nos prestamos. A veces decimos guitarra, es como refonorizar. Mejor si en caso no encontramos el nombre en quechua, vamos a decir chay guitarra nesca. Mañarisunchis Adanta, chay acordeolanta, a ver, man. Para aska chay instrumentos musicales ninchis chay también para waqarichispa karisan, chaymarin, likirin acordeolatapis. Janet, chay hawa kan maninguitas. Ahí kunan kay pachapeqa kashan nayata ayamar ayquilla. Wayunka kunapis karishan chaypeqa Adán icha takirichimunqa manchayta waynuchukunata, sipakukunata, rinkichu manachu Adán wayunka kunaman. Kay Dios, a ver, chikan ganarikamun noqapi ari. Ganarikamun, allin. Kapita ganapatichari? Kapinotaman, punataman, muyurista, dipunia wayraman, no hagan siempre acordeón aperis, ¿eh? Vaya alto ninchi, chaymanta, chayapimanta, arisa, máscara, nichicha, una máscara, una cuna que hay redes sociales, Adán. A ver, Niki, chay acordeón, ahí, Todos santos chamo ay palomita, guarista paca y chisay ay palomita, somos huascas por la somos huascas por la. En cultura, en tradiciones, somos ricos los de Bolivia, Janet. Cancha y Java y Branquitas, Janet, Maichicatatas, con que a ver que acordeolata, que guiquerizasta, chalmarizantu, chay charanguta, Cusicuy, Campúrica y Bolivia, Chuyunchispera. Ari mancha y kay kawsayninchik noqanchispataqa manchik qhallallarishan, hinallataq kay noqanchis sunqu hunt'asqa kananchik tiyan, ichari tukuy imaymana raymichaykuna tiyan, takiykuna tiyan, kusirikunapaq, hinallataq kaypikunanqa rikurichispa karishan Adán uchikanta. A ver, Adán, uqtawan takiriwaqchu kay Todos Santospa. Uñitañataqa kay hatun acordeón. Ya nisqa chaywanpis manchayqa Adán toqarillasunmantaq, waqarichillawaqtaq, challmariwaq. Maypichus raymi tiyan chayqa chaypi kampuni, chay isumanchu chay ch'akwaku, chay guitarra ninchis, chay siku, chay zampoñas, tukuy chaymanta parlarisanchis, chay tukuy chaytaq chay instrumentos musicales ninchis, chay hina riqsirikuspa kasan tener. Había hina karishan. Una, a ver, imata rikurichiwasayku Adán. A ver, kay uña acordeoncito ñata, ñajaqa hatun tocarani, chay 80 lados. Kay 40 o 45 bajita, muchísimo. Axillat, pero, a ver. Sonidos. Allin waliq, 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 kusirikuna, kusikuymantapis waqarikuna hinami kasan Janet. María hina kasun. Todos santos llamun, ay palomita, Yachasqanki takiyta Janet. Adán uchikanta umayta t'uqpirin, chaywan nuqaqa uchikanta kriyta munallanita. Mana llakisqallapuni kasunmanchu, kusirikuna kachun. Chay chamun, chayarpamunña kay ayamarqa aykilla ninchik kay Todos Santos, chaymanta kasallantaq chay chay raymichaykuna, chay Navidad, Año Nuevo, chaymanta chay carnavales kasallantaq. Kunanqa mink'arisunchis Adanta, mayqin chay sikuta, zampoñatapis, mayqallantapis, chay tecladutaña hap'irisin. Chaytañataq riqsirichiwayku Adán, maypitaq chayta paykunaqa waqarichinku, raymichaypichu, imapitaq ima raymipichaq chayta apayacharikun Adán, parlariwayku. Kay tecladutaqa nuqaqa fiestaspi anata apayachikuni conjuntopi. Ganarikus, ganarikus voy nuqaqa artistasqa. A ver, Waqarichimuy Adán, waqarichimuy. A ver, un paso narichimusun. Yarikunchu? De esta manera estamos dando a conocer, estamos compartiendo algunas experiencias, algún intercambio sobre nuestra música, nuestras tradiciones, nuestras costumbres, utilizando los instrumentos musicales de Janet. María Nina Karisha, Munchayta kay kunan punchaypi, kusirikuna kachu, kunayata hatun napaypi pikunachus kay redes sociales, nisqapi, qatikipawayku, nuqaykuta, hinallataq kasha, Tata Ramiruwan, nuqawan, llank'arispa uchikamanta uchika kay kawsayninchikta riqsichinapaq. Hinallataq Adán sumaq anchata pachiniku, kunan imatañataq rikhurichiwasayku. A ver, kay un rato teclado, anata, teclado ninguay, no yarillani teclado kanmanchu, teclado sutenga, pero chamantada wakunada teclado ni kunlianguta, a ver, de acuerdo a la región, ¿y? A ver, kunan kay zampoñitañataq, a ver, rikerwami suena. Sut'incharisunchis chayman, chay Adán niwanchis teclado nikun, waj suyupita, waj llaqtapita ninchis teclado nispa. Chayqa reconorizado, chayta sumaqta apayachana kachun, Castilla simipi teclado sutin, qhichwapitaq mana kanchu. Entonces, nuqanchis qanisunchis, teclado nisqa nispalla qhichwapi apayacharisunchis. Chay zampoña nisqatañataq waqarichikwayku Adán. A ver, tocar chicanta, a ver. A ver, sumaqta mat'igurina, si no te anta, hawan ma tu guspi, mirallapka kunan tiyan kay tocar. A ver. Kachay, Manta pasti pankarjama, muy tata pasti, Hawirhan salirimilla malakun wawapa. Mantapasti pankarjama muytatapasti wahirhan salirimilla malakun wawapa. Su pollera que mandaba como viento que bailaba, el bailar de su pollera, ritmo de mi bombo. Su pollera que mandaba, como viento que bailaba, el bailar de su pollera, ritmo de mi bombo. Hina pacha, Janet, takiykunanchisqa, wakin suyupiqa mana hina kanchu, kay Bolivia suyunchisqa, kay Qollasuyu suyunchispiqa ancha sumaqmi karisan kay takiykuna, kay laqhampiyaykuna nisunmanchu, kay acordeonta llik'irinchis, tusurinchis. Imatawan ruwanchis, Janet? Aria hina kashan, hinallatataq bombo nisqatapis manchayta waqtaykurinchis, ichari? Hinamanta riqsirichispa karishan Adán. Imatawan kunan a ver riqsirichiwasayku kay p'unchaypi. A ver, iñajaqa takikordani quechuapi, kay iñajaqa tocakordani, pero takillaniti uchikan aymara, Mantapasti, pankarjama humasti, pucha, cosa chay k'achita parlakunaqa quechua aymara. A ver, kay ima sutin, a ver, Ramiro. Targa, Chayqa targa, chay carnaval killapi chaytaqa manchaytan waqarichispa karinku, kay papa hallmaq rinku chaytarqa waqarichispa, Janet. Kachaykurimuy, Adán, kachaykurimuy. Allin wales, chayqa chay targa ninchis chay, Janet. Ari allinta Targa, targa. Targa, chay targatapis Adanqa tukuy imaymanata apaykacharispa karishan, hatun makik'api kachun qanpaq Adán, hinallataq hatun napaykuy, manchayta umacharikusqanki kay apaykachanapi, kay hinallataq kawsayninchikta riqsirichinapaq tukuy suyukunaman, kay redes sociales nisqapiqa atinku tukuy tukuy suyupi qhawarimuyta hinallataq riqsiriyta. Kallantaqchu waqkuna Adán manañachu? Ari tiyan, pero ma k'epimunichu, ashka k'epimunaqa ari kay kunan hap'irqanisankuna en curva nisqa, ma k'epita. Bueno, walej kasan Adán. Vamos a agradecer al profesor Adán. Él es, reitero, él es profesor de música. Lo estamos realizando de manera virtual mediante Zoom. Ojalá que sea al agrado de ustedes. Ahora sí, Janet, podemos compartir algo de diapositivas. Queremos ir un poquito, llegar a ustedes. En muchos de los casos sabemos el nombre en castellano del instrumento. Tal vez algo más podemos aportar con el que comúnmente nos caracteriza el quechua. El quechua, no olvidemos, es un idioma bastante rico. Noqayku kusikuspami inkariyku, más kaqankuna uyarirmuwaspa wasqaykumanta kay redes sociales nisqapi, kay Facebook, manchayqa kay YouTube, qankuna manchamuspapuni karisayku kay Janewan iskayniykumanta. Riqsirichina kachun, Janet. Ari, hay instrumentos musicales nisqaqa kashan. Nukaya rukawikuna y ajinamanta riqsirikun. Así es, Janet. Kutitawan kutipayarimusayku. Kay instrumentos musicales ninchis chayqa, kay qhichwa rimaypiqa nikun nukaya rukawikuna nikun chay instrumentos musicales. Chay nukayaqa hamun chay instrumento chay folclórico nisqamanta, Janet. Ari kaspa chay kastilla simipi ninchis música folclórica nispa y chaymanta hamun kay nukaya rukawikunata kashan instrumento. Chanta kashallanta qhipanpi kay ch'aqwaku, ch'aqwaku. A ver, Adán, chikanta yanapariwaykumanchu maynachus kay kastilla simipi ninchik partes del charango nispa chaytu chikanta rikhurichispa riqsirichiwaykuman. Ari, pataman pachallarina, chay maynich nin clavijas chay lugarqa uma y charango patada. Chay ch'aqwakutuq patada. Chanta chay diapasón trastes nin chayqa kay wasanchik hina tronco. A ver, imatani chayta ramiro, a ver, yanaparay chay partitupi. Imatani chay diapasón trastes chay ninchik chay chaganta, mana? Clavijero, clavijas nisqa casa, chay cejas o capuela, chay más, diapasón, trastes, caja, boca. Chayta qhawarispa kasarayku Janetwan, chay Castilla simipiqa chay partes nisunmanchu chay charango tiyan, qhichwapina manaraq tariya tisaykuchu, pisimanta pisi riqsichispaña kasunchis, pallakapuspaña kasunchis, manaraq tarisun chayqa chay nisunmanchu chay caja o cajuela nisqa nispallaraq manchayqa riqsichisunman. A ver, pero ningo a veces el cuerpo chay cruzada, wisan ningua, wisan chayqa uman pata ana para la pencha parte del charango nispada ahí. Ana dividir pan, no voy a ir a veces Colombia la usted de acuerdo de acuerdo a la región y mataps pan, pero a veces se hace china puni parte del charanguito que ver ya pasma y nada ver casi suma y mataps ya charango chaita ni suma kunanga pero ch'aqwakitutaqa charango riqsisqa. Ari, chay charango nisqataqa chay ch'aqwakunin, chay suti kasan. Ñawpaqman rinallapuni Janet. Chaymanta kallantaq chay waq, chay ch'aqwaku nisunmanchu, chay charango pequeño ninchis, chayqa kasan chay walaychu nispa, chaytaqa manchay waynamanta pachamin apaykacharispa karinku, chaytaqa nisunmanchu warmi qhipantaqa ch'ihuykacharispamin chay huch'uy, chay walaychu, chay ch'aqwakuwanqa puriykacharinku. Chaymanta kallantaq chay ukelele nisunmanchu, waqtaq kallantaq chay requinto nisqa. Chay ch'aqwakutaqa paykuna apaykacharispa karinku, mayqinpichus raymichaypi manchayqa sapanku kasaspapas wasipipisqa paykunaqa manchaymantamin kusirikuspa chaywan yawar ayllu masinkukupi karisanku Janet. Ñawpaqman rinallapuni. Chaymanta kasallantaq chay hatun ch'aqwaku, chay guitarra ninchis. En castellano decimos guitarra. Como decía Adán, o si no decían en las comunidades, guitarra. Entonces, en sí, el nombre en castellano o en quechua no lo hemos podido encontrar todavía. Hatun ch'aqwaku nispallaraq apayacharisanchik. Chaymanta kasallantaq chay zampoña, chay siku ninchis, chay sikuqa kimsapi t'aqakusallantaq, chay siku ninchis, chay ch'ili ninchis, chay malta, chaymanta kasallantaq chay zanca, manchayqa ninchis chay toyo ninchis chayta. Chayta ima nisunmantaq Adán, qhichwapi. Uy, kunanqa kay difícil kasqa manaraq ana sutikunataqa ch'ila hatun anatar sigue riqsikusan manaraq chaytaqa. Malta hatun nispalla, chay hinamanta. Ñawpaqman rinallapuni kachun Janet, chaymanta kasallantaq chay tarqa ninchis chayqa. Castilla simipiqa karisan chay tarqa nin. Chaymantataq qhichwapitaq tarqa. Manchayqa ninchis chay quena, chay quena. Qhichwapitaq kasan quena nispa nirinchik, Quena. Chaymanta kasan chay bombo, chay huancara ninchis, chay bombo. Chay bombotaqa apayacharinku paykunaqa chay grupos folclóricos nisunmanchu chaypi, manchayqa mayqinpichá paykuna ch'aqwanisanku, kusirikusanku chaypi kampuni. Nisunmanchu chay banda de músico ninchis, manchayqa chay yachay wasikunapipis kasan chay banda de guerra nisunmanchu chayman Janet. Ari, hinakashan kashallantaq kay tambor nisqapis, Tinya sutikusqa qhichwa simipiqa. Ajinaman riqsirishanchik, kashallantaq kunanqa kay trompeta nisqa Castilla simipi, chayqa kashan waya qhipa. Kallantaq kay bajo nisqa, chaykunapis trompetapis kashan qhipa. Y qhipawan riqsikushan. Kay saxofonqa saxofón nisqayu. Qhichwa simimanqa kutichikuspa kashan. Chaymanta riqsirillasunchistaq chay violines nisqata. Manaraq qhichwapi kasanraqchu, nuqanchis riqsirisunchis chay tukuy laya violinkuna tiyan chaylata. Chay violín ninchis chayqa, chay huch'uykaq kasan chayqa, chaymanta hamun chay viola, manchayqa chay violinchelo nin, chay waqtaq contrabajo, chay tawa laya violinkuna kallantaq, Janet. Ari, kashallantaq chantaqa arpa nisqa, astawanpis kay arpaqa Perú suyupi apaykachakuspa kani, chanta kashallantaq kay mandolina nisqapis, manchay k'achata mandolinapis waqarispa kani. Manchay kusiytamin paykunaqa waqarichispa kanku chay arpataqa Adán, Anita Santibáñez nispamin chay Perú suyumanta pachaqa kusirichimuspa kariwanchik. Chay qhawa imaninkita kan Adán, chay arpata kay Qollasuyu, kay Bolivia llaqtanchispiqa nuqanchis waqarichisunmanchu pisita uyarikun kay Boliviapiqa. Ma así que kay Cochabambapi Santa Mama sinoqa La Paz chay laduspi, chay laduspiqa dedikakungura runas chay arpata kayta tiyan La Paz ladupi. Chaypaq wakichikunki Adán, chaymanta ñawpaqman rimallapuni. Chaymanta kasan chay acordeón nisqa, chay acordeón, ñaqa chay Todos Santos nisqata Adán payqa manchayta llik'irarqa chay acordeolata. Acordeola ninchikchu Adán qhichwapiqa? Acordeola nikuyta. Qhichwapi. Qhichwapi acordeola niku. Chaywan tukuchispa kasayku, qankuna kama charirqayku, chutin paypata kasan Janet Campero, kasallantaq yachachiq Adán Franco y noqa Ramiro Terán. Qankuna kama chayapurimusayku, mink'ariykutaq qhawarinaykichispaq kay redes sociales nisqapi, Janet. Ari, ajinamanta riqsirichimuspa kariyku chikanta, imaynatachus tata Adán apaykacharispa karin. A ver, Adán, chikanta mayqinllatapis, chikanta waqarichiwaq, takiriwaq, chaywantaq karunchakapusun tukuy pikunachus qhawarimuspa karinku chaykunamanta, hinallataq kachun hatun napaykuy pikunachus qhatimuspa kashankichik kay redes sociales, YouTube, Facebook nisqata, hinallataq ch'askitawan purispa, chantapis kashallantaq Tata Ramiro canal de YouTube nisqapis. Ajina kachun Janet. Janetaqa qhichwapiqa Janetpaq sutinqa kasan ch'askita. Nuqaq sutiyta yachankichu, Janet? Mana vez riqsirichiwayku, Tata. Castilla simipiqa Ramiro Terán. Qhichwapitaq sutiyqa kasan Qoriqaynti niwankumin. Chay hinamanta riqsiwanku. Picha qhichwa runa chayqa qhichwapi sutin kanallanta. Adán, qampata qhichwapi sutiyki kanchu? Mano, nuqapata Franculla, Franculla niwanku. Franculla niwanku. Kaywan karunchakapusayku. Una vez más, saludos a todos quienes nos ven en las redes sociales. Adán, waqarichimuwayku.